Bekuyimincili kule mpelaveki sisuka kuye Motherwell ngethuba kusingathwe umgidi wabafana abangama-23 nabaphuma kumakhaya angathathi ntweni. Aba bafana noninzi lwabo sele luqabele kwiminyaka engama-20 ukanti baye bephilile babuya bephila bonke. Eli phulo loluntu lwaseMotherwell lokolusa amakhwenkwe aphuma kumakhaya atsala nzima laqala ngo-2021 ngamakhwenkwe asithandathu. Siqale khona abantwana abayi-6 sabanceda kwabantwana ke ebunzimeni siqokelela lezo zinto siziqokelelayo but ke ngoba uyimpumelelo until saqhubeka na last year until kuba siqhuba nakulo nyaka namhla kulo nyaka semantwana abayi-23 which is zibe khona i-challenge esidibene nazo endleleni ke because ekugqibeleni ke singabantu ke abangathathi intweni sonke siyafana but sikwazile ukuhamba sicela kuzo ndawo sicela kuzo into okokubana naba abantwana at least nabo bazibone bangamadoda ngomso. We are looking forward ubana sibe kanti siyaqhubekeka namaphulo angolhlobo siqhubekeka silwa nale crime siqhubekeka silwa noburongo obenzekayo like siqhubekeka nokutshintsha iface yaseMotherwell because iMotherwell izibanani yazi into okubana iMotherwell ingolhlobo ingalo kuthethwa izinto ezingekho right ngeMotherwell but ke namhlanje lo msebenzi umhle kangaka wenzeka eMotherwell ubonisa enye into ngeMotherwell. So we are so glad that at least even ne-investors xana zisiva ngalento siyenzayo zizoba nomdla oba zize eMotherwell zo-invest eMotherwell so that now balapha nabakwazi ukuphangela ngomso abangaphangeliyo. Imbangi yeliphulo yakhokhelwa inkwenkwe yayifuna ukuzibulala ngenxeni kufike ixesha layo lokuba yoluke kodwa kungekho mali yokuba iye ehlathini. Siqale ngo-2021 ngomntana wayefuna uzibulala kuba eshiywa ziitshomi zakhe eshiywa nezintanga zakhe ekhaya akukho mali kukho ndikhoyo ekhaya abazali abaphangeli umama uphila nge-350 waqonda uba icebo linye mandithathe ubomi bam ukuze ndonwabe ngelaka ke wabonwa ngumhlali wamthatha wamthula entambeni waya kuthi ofisini usisi ujama unoma wethu wazothi hayi mani nanku umntana unengxaki asinawudibaneni na sincedeni lo mntana ngelaka ke ngelo xesha ke silapha ku-CPF khona utata ungutata uCeduma oyingcibi lo tata wathi hayi mani maziza zamolusa umntana free wathatha umntana ngomolusa sadibanisa ukutya sihambe sicela my friend sicela ebantwini ngoluka umntana samthengela impahla waphuma. Ingcibi umboniseni Dingela nothe wabolusa simahla babafana ubongoza urhulumente osomashishini noluntu ngokubanzi ukuba bafake isandla ekuncediseni kweli phulo. Uncedo luye lalifaka phantsi kwe-CPF ndiye ndacela i-CPF bakhona abahluphekileyo abayi-23 so ndiye ndancedisa apho njengengcibi. Singaluthanda uncedo mhlekazi oluphuma kubahlali ngokubanzi kurhulumento mhlawumbi kokhansila bendawo kuba i-challenge ijongile mhlekazi iba yimpahla kuba abantwana baphuma kumakhaya ahluphekileyo ahlelekileyo so impahla ayikho even ukutya sibanetshaji yokutya even nasehlathini singacela semntu somashishini bafake isandla mhlawumbi ukuncedela abantwana bahluphekileyo mhlekazi. Omnye umzali uthi ubamba ngazo zozibini kubo bonke abathe bafaka isandla koluseni aba bafana abangama-23 kuba bebengenawo amandla okuba baboluse. Ndiziva ndine-misfeeling because okokuqala besingenayo indlela into yoba singafaka abantwana ehlathini nanjenge-single parent kodwa ke umntana lo ndimngenisileyo ngumntana kamakazi wam qha umakazi sele wasweleka then bekungekho ndlela uba angangena and besena-23 years ubudala kwayena. Njengoba ndimi kule ndawo ndiyavuya kakhulu ndinemincili kodwa entliziyweni yam ndibulela into yoba kusekho abantu abanobuntu njengaba basincedisileyo into yoba ngaba abantwana bangene besingenanto futhi ke nekhaya akukho mntu uphangelayo kuphangela umakhulu yedwa. Ngokule ndawo ndimi kuyo ndiva kamnandi ngoba umntwana yena aqala sena-24 years bingekho nyhani into yoba sithi sizawudibanisa phi singene senze njani. Ndibulele kakhulu ke kubantu abathe bakwazi into yoba ngaba njeba abantwana bebayi-23 bonke babekwazi ufumana impahla bafane babe neengubo ezintsha bangahleleleki. Akumnandanga ukhulisa umntwana uthi ogqiba ungakwazi umelusa
ayikho into noba si-useless, nto nje asikwazi, asinawo amandla okuzenzela. Kodwa ndiyabulela kakhulu kwi-CPF eyacinga into yoba mayenze le nto. Ndibulele kutata uMzazi. Oyena mntu ndifuna umbulela kakhulu ngutata uDingela. Besingenazo eza 1.2 or ezi 1.8 zoba zifunwa yingcibi, kodwa usolusela abantwana bethu utata uDingela encediswa ngutata uCeduma. Nangona eli phulo lisasokola ngokwezezimali, liza kuqhuba unyaka nonyaka ngethemba lokufumana amasamari alungileyo aza kuthi afake isandla khona ukuze liphuhle ngakumbi. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Ntshona, eGqeberha.